Цуьнан запись, цуьнан къамеле ладоьгӀуш такфирист бен кхин мила ву иза? Цуьнан къамеле ладоьгӀуш цо деш долу такфир, такфирист бен кхин хьанна гӀуш такфир, такфир дечу гӀуш дац такфирист. ГӀазкхи хьалха а ваьлла, кӀиги герза а лаьцна, бусалба нах бойуш волу сага царна такфир дича, такфирист муха хуьлу иза? И а бусалба нах муха бара беза? Хьан дича хуьлуш ву такфирист? Цо гӀазкхашна тӀе болх беш герза а кера а эцна, бусалба нах бойуш болу, церан керист низам дӀахӀоттош вайн нохчий тӀехьа Ӏаткъам беш болу, царна такфир дича, иза такфирист хуьлу тӀаккха. А хьан дича хуьлуш ву такфирист тӀаккха? Хьан дича хуьлуш ву иза? Кер герз эцний, кер кало эцний аьлла къастош дац иза. Такфир дар Къуръан, шарӀангахь шен бакъонаш ю охьахӀиттина, и бакъонаш лар ца еш динехь, и кер герз эцчунна, и кер кало эцчунна башхалла яц. Хьанна динехь иза и бу такфиристийн некъ. А шарӀан бакъонаш, и бакъонаш кер герз эцчунна хьокъехь ю и бакъонаш, кер кало эцчунна хьокъехь ю и бакъонаш. Башхалла яц цигахь. И къестамаш до нохчийн шарӀан дийца, нохчийн шарӀанашкахь беш болу вайнах лелош долу шарӀангахь беш болу къестамаш, уьш бац Делан шарӀангахь. Мухьаммад деана долу шарӀангахь бац и къестамаш. ШарӀангахь йолуш йолу бакъонаш, уьш массарна цхьатерра лелаш ю. Иза керахь цуьнан хӀун елахь, цуьнан когахь хӀун елахь, цхьатерра лелаш ю и бакъонаш. Вайчарна юкъахь яц уьш цхьатерра лелаш, доггахь цхьа бакъонаш, вукхахь кхин бакъонаш, керахь хӀара йолчунний, гехь кхин йолчунний бохуш къестош ду. Дохаршций, керахь йолчунций къестош ма дац уьш. ШарӀан бакъонаш ю, и бакъонаш массарна цхьатерра лелаш ю, и бакъонаш лар ца еш, и такфир дича, тӀаккха цунах олуш ду-кх такфирист, кхин хьанна олуш ду иза? Ас керахь герз эцна аьлла, и ма ца элира, ахь кхечунна отводить до и тема. Кер герзаца, ницкъаца керист низам лардеш, и низам керист низам, керист боху ду, и Дала хьарам динарг хьанал деш, юха Дала хьанал динарг хьарам деш, и нахана ницкъаца тӀе дӀа а хӀоттош, оцу керист низам дуьхьал верг Дала боху ша дийр ду аьлларг, иза тоьхна вен уьш волу, и ду ас дуьйцург, кер герз эцарг, цо кало еттахь, цо герз деттахь, бен дӀа ма дац и. Цу тӀехьа лаьтташ долу керист низам ду ас дуьйцург. Ахь хӀорза цхьацца керла дерг тӀе олуш дуьйцуш ву хьо, дуьйцуш дерг цхьа хӀума ду-кх хьайна, ахь юха бохуш дерг иза цхьа хӀума ду. Ас хӀинца ахь буьйцуш болу и хьайн Ӏаткъам, и хьайн ницкъ, и хьайн ша дерриге дийца, и ша дерриге долчу хенахь юха боху ас хьоьга, тӀаккха хӀун башхалла ю, и Делан бакъонаш, Дала шарӀано яьккхина йолу бакъонаш, и такфир дарийн бакъонаш, тӀаккха уьш йолуш ю. Керахь и ницкъ хилчи, Ӏаткъам хилчи, и бакъонаш ца лела хӀокхахь аьлла, мичахь хӀун далил ду? ШарӀангахь йолуш ю и бакъонаш бехказло хилар. ТӀаккха и бакъонаш дӀайолуш яц хӀокхахь, цо ницкъ бинера, хӀокхахь Ӏаткъам бинера аьлла. Уьш бусурба бу баккха, дӀадерзадай ваша, къистар вацара со. ЦӀа йолу полици, кхин ша ерг, уьш бусурба бу бай, дӀадерзадай тан ваша. ТӀаккха и олуш верг бусурба ву, пайхамар бах. Со пайхамар бохучун тӀехь ву тӀаккха. И ду сан шарӀ, пайхамар бохуш долу шарӀ дуй, иза ду сайниг. Со ца кхетара юха аьлла. Пайхамар бохучун тӀехь ву со, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад пайхамар вуй, цо бохучун тӀехь ву. Цо хӀун бах, ла илаха иллаллах олуш верг бусурба ву бах. Кадыров ву бах, ла илаха иллаллах бах, кхо иза муртад ву бах, Закарияс, оцу дӀакхелхинчо. Ву-кх иза, Путинс бах, цунах а хир ву-кх иза. ХӀун хилла, Абу ЖахӀалс аьллехьара, цунах а хир вара-кх, ФирӀавнас аьллехьара, цунах а хир вара-кх. Мила хир вара? Бусурба хир вара-кх, мила хир вара? Ла илаха иллаллах аьлларг мила хуьлу-кх? ТӀаккха Кадыровс ла илаха иллаллах аьлча бусурба хуьлу иза? ФирӀавнас аьлча хуьлуш хилча, цо аьлча хӀунда ца хуьлуш ву иза? Не, цо лелош дерг лела а деш, и ла илаха иллаллах аьлча бусурба вуьйш ву и бай асан дин чохь. Лелош хилар, хӀун деш ду бусурба дин чохь? Ну, цо хӀун леладо, Кадыров хӀун лелош ву вай цӀахь, аса дийча ма хаьа, тӀаккха ла илаха иллаллах олу цо, ламаз до цо, марха кхобу цо, хьажа цӀа а воьду иза, цунна хӀусамнанас тӀе йовлакх дуьллу, тӀаккха бусурба чохь дин чохь вуьсу и цо лелош дерг хӀинца лела а деш. Аса дийча ма хаьа, цо хӀун леладо. Ду и лелош дерг, масала. Вуьсу висам. Ну, хӀун ду ахь дуьйцуш дерг? Ну, цо хӀун леладо ца хаьа, тӀаккха Закариях лаьцна хӀунда дийцина ца хаьа суна, цо хӀун леладо хууш ца хилча. ХӀун Закария, Закария мила ву? ЦӀахь дӀакхелхина жима стаг вац? Ахь цунах лаьцна хӀунда дийцина бах ас, ахь цӀахь хӀун ду, хьал хӀун ду хууш ца хилча хьуна? Закария ца бала бац, я ахь вуьйцучун ца бала бац, ас дийцинарг, ас билгалдинарг шарӀангахь долуш долу хьукум ду билгалдинарг. И Закарияс динехь, иза Ӏаббасо динехь, нийса дерг нийса ду, нийса доцург нийса дац аьлла, и ду ас билгалдинарг. Кхин цо хӀун леладой, цуьнан дахарш тӀе кхин биографиш еши, иза сан гӀуллакх ма дац. Ас цундела ма боху, цо цӀахь болу Ӏедал белхалой, и кер герза а эцна, и керист низам ларъеш берш. Уьш царна такфир дина бах ас, тӀаккха цо и такфирист ву хӀунда аьлла иза? А такфирист ву, кхин хьанна олуш ду и такфирист, а?